mae CRIW CELF. Ond i'n meddwl sy'n dangos i chi heddi ychydig o sut i ddefnyddio un o'r ein, sef brush pen. Pentel yw hwn. A dwi wrth y modd yn ddefnyddio nhw. Nes i defnyddio fo lot i wneud y lluniau ar gyfer y llyfr yma, Hufen Afiach gan Meilyr Siôn. Llyfr doniol iawn. A mae yna lot o luniau ynddo fe, a dwi wedi defnyddio brush pen i wneud nhw. Stori am gawr, creulon a 4 plentyn ryfedd sydd yn mynd ati i drio chi fe. Mae'r brush pen yn galluogi lluniau sydd yn llawn fatha teimlad, mae'n eitha scruffy. Dwi'n ddim i pobl sy'n hoffi lluniau exact, ond ar gyfer lluniau fel hyn, maen nhw'n spot on. Felly, dyma lun o Beli y Cawr. Allwch chi wrth gwrs dilyn gyda unrhyw pen neu pensil i chi moyn, ond triwch rhyw felt pen. Os ydym brush pen gyda chi, triwch rhyw felt pen, neu hyd yn oed brush gyda ink neu paint ynddo fe. Right, trwy'n sblodgi, llyged a lot o wall. Nesa'r gig. Eto, mantais arlunio fel hyn, a hanner arlunio, hanner peintio rili. Yw, allwch chi jyst bod yn messy, so peidiwch yn ffoi ni gormod os yw pethau yn sblotch. Llunellau ddim yn cysylltu â'i gilydd, neu llunelau'n drwchus a rai yn denau. Dyna dyn ni moyn rili, yw bod nhw'n edrych bron yn frysiog. Dyna yw siacet. So gyda fe. Blawd. Beli'r Cawr wedi bod yn byw ar waelod y môr am tipyn bach, so dwi wedi lle ddim yn hollol difyr. A enw Beli Bola Mawr. Felly, bola enfawr. A bydde lew dros i gorff i gyd. Dyna ni. Chi'n sylwi sut mae defnyddio brush pen fel hyn, os chi'n dal yn ysgafn, byddwch chi'n gwneud llunellau tene, gwthio'n fwy galed a wneud llunellau fwy trwchus. Dwi'n cymryd ychydig o amser i ddod i arfer y defnyddio un. So unrhyw fath o arlunio gyda brush. Ond mae'n gallu bod yn lot o hwyl. Right, dyma fe gyda'i fag. Be mae'n cario yn ei fag? Wel, a lot o ni mae'n cario'i ecyn fwyd. Snack. Ond i Beli. Mae'n offi bwyta bob math o bethau a fi. Yn cynnwys bobl sydd ar frys i ddianc o'i sach. Dyna Beli. Sy'n neis am defnyddio pen fel hyn yw dwi'n lliwio mewn, ond just lliwio fatha unlliw, monochrome. So beth dwi'n gwneud yw defnyddio ink D fel hyn, a dwi wedi rhoi dŵr ynddo fe. So mae hanner ink, hanner dŵr, gyda llwyd. Right, brwsh i fewn, a wedyn ni nawn ni ddechrau. Eto, ddim ots gen i am fod yn rhy daclus yma. Dyn ni jyst yn meddwl lle dyn ni moyn lliwio. So, na i lliwio mewn i'r dillad yn gyntaf. A dillad. A wedyn i farw. Pethau dyn ni sy'n fwy dywyll. Dwi wastad yn hoffi wneud lliwio jyst mewn un lliw, lle llwyd, neu unrhyw lliw arall. Achos dych chi ddim yn goffo poeni wedyn am sut y lliw yn edrych gyda'i gilydd. Rhaid, dwi'n chwilio bach mwy o ddŵr, a nawr ydych chi'n gweld mae'r ink yn llifo ac yn ysgafnhau, so mae dyn ni llwyd bach yn ysgafnach. A na i ddefnyddio'r llwyd yma, sydd ddim mor dywyll, i wneud fel cysgodion dros bob man. So mae chi poeni gormod am pa liwiau sydd yn edrych gyda'i gilydd. Chi jyst yn meddwl am lle mae'r goleuni a lle mae'r tywyllwch. Ble sydd fel hanner ffordd. Mae'n ffordd rili dda o gweithio mas o le mae'r gole'n dod. So mae'r gole yma
fel tysa yr gol yn dod oddi uchod, so mae'r cysgod ochr arall y braich o dan y bol, ochr arall i ben. Ond hefyd, wrth wneud hwn, dyn ni'n gallu tynnu sylw at ganol y llun. Pan oedd popeth just yn fi, yn un wyn, oedd dim sylw penodol, ond wrth wneud hyn, dych chi'n gweld mae'r golau yn y canol. Felly tywyllu'r corneli fel hyn, ac eto, dyn ni'n edrych mwy i'r canol, at i wyneb yn edrych ar y pobl. Dyna sydd dda mewn lluniau monochrome, allwch chi'n neud hynna. Yn hawdd iawn, just tynnu sylw trwy defnyddio gwyn, neu just trwy defnyddio darn tywyll iawn. Bach mwy o fyna. Dwi'n meddwl, y llun yma, ystod bod wedi wneud. Dyna ni, Beli Bola Mawr, gyda'i snack. Os ych chi eisiau gwybod mwy am stori Beli Bola Mawr a'r pobl sydd yn trio i stopio fe, un o'n nhw wedi poli peswch pen ôl. Wel, ewch chi ffeindio fe. Hufen Afiach yw enw'r llyfr, a ewch chi ddim eich siomi, mae'n ddoniol iawn. Ewch chi wefan gwales neu'ch siop llyfrau lleol, neu wefan atebol am gopi. A ewch chi ffeindio brush pen hefyd, mae lot o hwyl. Felly, sgwini ffwrdd, cael fel y bwrdd, na fel chi foli. Hwyl!